Basic Tagalog words. May kilikili, tumutubo na. Tumutubo yung kilikili. I mean yung box sa kilikili. Don't English. Ano gusto mo? Ambot sa imo. Hindi ko na alam ibang words, guys. Means congrats. No! Congrats it means, ano? I don't know the Tagalog eh. The congrats eh. Bisaya ka, day. Hindi ako Bisaya. Thank you, JR. Ilocano. Che, hindi ako marunong, guys. Pinawisan. True! Pinawisan na talaga. Mabaho. Napawis na nga eh. Ayun. Ang same. Kadiri. Beauty. Maganda. Baho, te. Charot na. Wait lang. May bilpunas-punas. May kiligili. Kapampangan, hindi. Bu. Panggalotok kami, be. Pero di ako marunong magpanggalotok. Tongue piercing. I don't have. Gusto mo lang makita, hindi lang ako eh. Are you on Instagram? The lady, the cute one, it's the wink profile. My face is like that. Wink, wink. Bawo na. Buwa pa ka, day. Salamat. Thank you. Wait lang, guys. Wait. I will be back. Oh, I see you follow me. Adrian. Later, I will follow you.